Аван-и, тӑванӑмӑрсем! Наци телекуравӗ ҫӗнӗ ярӑм пуҫлать. Ӑна ертсе пыма эпир хамӑр телерадиокомпанире ӗҫлекенсене кӑна мар, тӗрлӗ хаҫат-журналта ӗҫлекен ӗҫтешсене те йыхравларӑмӑр. Ҫавӑнпа унӑн ятне те «Хыпарҫӑсем» тесе палӑртрӑмӑр. Вӗсем сире куллен тӗрлӗ хыпарпа тивӗҫтерекенсем. Эппин хамӑн ӗҫтешсемпе паллаштарам-ха. Чӑваш наци радио ӗҫченӗ Олег Прокопьев. Хыпар хаҫатӑн тӗп редакторӗн ҫумӗ Геннадий Максимов. Шевлепе Асамат журнал кӑларса тӑракан Владислав Николаев. Тата Куславкка районӗнчи Ялав хаҫатӑн тӗп редакторӗ Валентин Константинов. Эпир хамӑрӑн кӑларӑмсенче тӗрлӗрен кӑсӑклӑ та кӑткӑс ыйтусем сӳтсе явӑпӑр. Анчах та пирӗн паянхи тӗлпулура вара эпир ҫак ыйтусене сӳтсе явма пулӑшакан ӗҫ хатӗрӗ пирки калаҫас терӗмӗр. Мӗнлерех ӗҫ хатӗрӗ-ха вӑл? Паллах, вӑл тӑван чӗлхемӗр, чӑваш чӗлхи. Хулара кӑна мар, аякри ялсенче те пепкесем амӑш варӗнчен тухсанах тӗнчене чӑвашла мар урӑх чӗлхепе тӑнланса пыни вӑл вырӑнлах-ши? Е тата виҫӗ чӑваш пуҫтарӑнсан урӑх чӗлхепе пуплеме хӑтланни вӑл Вырӑнлӑ-ши? Ҫак тата ытти ыйтусем тавра паян эпир хамӑр хӑнасемпе калаҫас тетпӗр. Эппин хӑнасемпе паллаштарам. Александр Васильевич Блинов, Шупашкарти ют чӗлхесен шкулӗн ертӳҫи. Александр Марсович Степанов, Муркаш районӗнчи Калайкасси вӑтам шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен. Анна Семеновна Егорова, Чӑваш Республикин вӗрентӳ институчӗн доценчӗ. Геронтий Лукьянович Никифоров, вӑл Чӑваш наци конгресӗн хастарӗ. Тата эпир хаваспах паллашатпӑр Алевтина Петровна Долговӑпа, вӑл чӑваш гуманитари ӑслӑлӑхӗсен ӗҫченӗ. Пирӗн калаҫу ирӗклӗ пуласса шанатӑп, ҫавӑнпа та пирӗнпе паян тӗлпулура ҫамрӑксем, вӗсем Чӑваш патшалӑх университечӗпе Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ҫамрӑкӗсем, студенчӗсем. Вӗсене те хапӑл тӑватпӑр. Тӗлпулӑва пуҫланӑ май кӑштах аса илес килет. Пӗр 4-5 ҫул каялла наци телевиденийӗ йӗркеленсе кайсанах эпир ҫакнашкал тӗлпулусем йӗркелеме пуҫланӑччӗ. Ӑна эпир ҫапла пултӑр ятпа йӗркелеттӗмӗрччӗ. Паян пирӗн йышра шӑпах ҫак кӑларӑмсене ертсе пыракансенчен пӗри Геннадий Аркадьевич Максимов. Геннадий Аркадьевич, тӗлпулӑва пуҫланӑ майӑн аса илер-ха, вот ҫавӑнтанпа, 5 ҫултанпа, ун чухне те эпир ҫак ыйтусене питӗ чуна ыраттарса калаҫаттӑмӑрччӗ. Паян кун вӑхӑт иртнӗҫемӗн тепӗр куҫпа пӑхса, 5 ҫул каяллахи саманасене пӑхса мӗнлерех хакланӑ пултӑнччӗ? Ыйтӑвӗсем вӗсем тӗрӗссипе каласан халь те ҫавах. Вӗсем ҫивӗчленчӗҫ кӑна пуль теве. Мӗншӗн тесен самана улшӑнса пырать. Вырӑсланас юхӑм, чӑвашланма пӑрахаслӑх юхӑм тесе калани лайӑхрах пуль. Вот вырӑсланас мар, чӑвашланма пӑрахаслӑх юхӑм шӑл ҫӗмӗрсе кӗрет пурнӑҫа тӗрӗссипе каласан. Вот, ун чухне пысӑк шайри мӗнсем, ҫынсем те, ӗҫтешсем те ҫак чӗлхешӗн чунне паракансем нумай хутшӑннӑ ун чухне. Вот шел, вот шел. Ҫавӑнта вот калама тивет, ӗнтӗ вӑл ҫулталӑк ҫур ҫула яхӑн ертсе пытӑмӑр-ха тата ҫапла пултӑр передачӑна. Ата министрсем ҫав тӳре-шарасем унта пит хутшӑнасшӑнах пулмарӗҫ. Эпир юлашки ҫулсенче ӗнтӗ вот калӑпӑр, пирӗн виҫ-ха 14 кӑларӑм. Вӗсенче сӑмахсене мӗнле уйрӑм-и, пӗрле-и тесе тавлашса ирттертӗмӗр ӗнтӗ, тӗрӗссипе каласан. Мӗншӗн тесен кӑсӑклани интереслӗ пулса тухать-ха вӑл, тӗлӗнмелле те пулса тухать. Калӑпӑр, журналта тӑван алта урӑхларах ҫыратпӑр пӗр сӑмаха, тепӗр хыпартах тепӗрле, ҫавӑнтарах хресчен сассине тепӗрле. Вот. Халӗ Халӗ у енӗпе вот, мӗнле каламалла, йӗркене кӗртсе пырасшӑн. Ну, ведь тӗлӗнсе каймалла яла ҫитрӗмӗр, яла ҫитрӗмӗр, шанӑ ҫитрӗмӗр. Пӗртен-пӗр эп халь калатӑп юлашки вӑхӑтра Елчӗк районӗнче чӑвашлӑх утравӗ сыхланса юлнӑ тесе каласшӑн. ЮНЕСКОра ҫав пек каланӑ-ха ӗнтӗ. Вӑл ун пек сӑмахӗ ҫав пек кӑна. Ҫав вӑхӑтрах эпир вит-ха вӑхӑт иртет, ҫулсем иртӗҫ, а патшалӑх концепци тӑваймарӑмӑр. Чӗлхене упраса хӑварасси пирки патшалӑх концепци кирлӗччӗ ӗнтӗ вӑл. Тумарӑмӑр вӗт-ха. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫак сӗнӳпе Чӑваш наци конгресӗ те калаҫатчӗ, пӗрре мар тӗлпулусем ирттернӗ. Герман Луканович, наци конгресӗ паян кун тӗлне ҫак енӗпе мӗнле ӗҫсем туса пырать? Концепци хатӗрлессине шӑпах наци конгресӗ ӑна пуҫаракансенчен ҫак ыйтӑва ӗҫлекенсенчен пӗриччӗ вӗт-ха. Тавах. Чӑнах та паянхи ҫак чӑваш чӗлхи, анне чӗлхи вӑл ҫивӗч ыйту пулни пирки эпир пурте пӗлетпӗр. Ҫав йывӑр ыйтӑва татса пама Чӑваш наци конгресӗ те вӑй хурать. Чӑваш чӗлхине тата литературине шкулта вӗрентес пирки концепцине хатӗрлерӗмӗр. Вӑл ӗҫе конгресс та хутшӑнчӗ. Ҫав концепцин проекчӗ вӑл хатӗр. Ӑна сӳтсе явма вӗрентӳ институчӗн сайтне тӑратнӑ. Апла пулсассӑн ҫав ҫивӗч ыйтӑва, ҫак концепцие татса парас майӗ пур. Тепӗр пулӑм. Ун хыҫҫӑн тата кӑҫал та Чӑваш наци конгресӗ Мӑн Канаш пуҫтарать. Вӑл ыйтӑва каллех пӑхса тухӑпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл ыйтӑва пирӗн пӗрле халӑхпа татса памалла. Вӑл тӗрӗссине пӗлетпӗр-ха эпир, анчах та ӑна питӗ вӑрах 20 ҫул татса памалла мар-ҫке-ха. Ӑна татса памалла пулнӑ ахӑртне хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫак шӑпах ҫак тапхӑрта ахӑртнех эпир ытларахӑшӗ пиртен хамӑр та, аслисем те, ачасем те чӑваш чӗлхине тӑван чӗлхе мар тесе калама пуҫларӑмӑр мар-и-ха? Мӗншӗн тесен вот пӗлетпӗр ӗнтӗ ЮНЕСКО асӑнса хӑварнӑччӗ пӗр пилӗк-ултӑ ҫул каялла чӑваш чӗлхи те ытти нумай чӗлхесемпе пӗрле, шел пулин те, пӗтсе пыракан чӗлхесен йышне кӗртнӗ тесе. Чӑвашсен йышӗ хӑйсене чӑваш тесе йышӑнакансен шучӗ 400 000 ҫын таран чакни вӑл шӑпах та ҫак саманара, ҫак тапхӑрта пулса иртрӗ. Шӑпах эпир концепцие шутласа кӑларса ӑна сӳтсе явнӑ тапхӑрта. А урӑхла май килмест, мӗншӗн тесен чӑнах та куҫ кӗрет халӑх чӑваш халӑх йышӗ чакни пур, анчах пирӗн вӗт-ха ал усса лармалла мар. Ҫав ЮНЕСКО каланине те ӗненмеллех мар пуль. Мӗншӗн тесен хальлӗхе пирӗн йышра чӗлхешӗн пӑшӑрханакан чӗлхепе ӗҫлекен ҫынсем пур халь. Хальхи ҫак вот пирӗн ӑстӑмри тапхӑрти ӗҫтешсем. Шутлӑ вӗсем. Шутлӑ пулсассӑн Пӳрне ҫине хурса шутласа каймалӑх. Ҫапла ведь. Питӗ интереслӗ сӑмах паян тӗл пултӑм эпӗ Геннадий Аркадьевич калаҫӑвӗнче. Чӑвашланма пӑрахрӗҫ терӗҫ. Чӑваш пулма мар, чӑвашланма. Хыпар хаҫат шутласа тупнӑ сӑмах ахӑртнех ахальтен шутласа тупман ҫак сӑмаха. Мӗншӗн тесессӗн эпир чӑваш пулма тахҫанах пӑрахнӑ. Ҫапла вӗт, ӑс-тӑнпа, чунпа, чӗлхепе те пӑрахатпӑр пулмалла. Ҫавӑнпа та эпир ку чӑваш пулма пӑрахнине каламастпӑр ӗнтӗ малашне. Эпир вырӑса тухни, таҫта тухни чӑвашланма пӑрахнӑ эпир, чӑваш пулма мар. Ҫавӑнпа та чӑвашлатма хамӑр халӑха чӑвашлатма пулать-и пирӗн? Ҫав лару-тӑру мӗнрен килет? Ӑна тумалла-и, чӑвашлатмалла-и пирӗн хамӑр халӑха? Е ҫавӑн пекех йӗркипе хӑвармалла? Халӑх ӑсне кирлӗ-и вӑл? Эпир ӑна хушса хистесе чӑвашлатма пултаратпӑр-и? Мӗншӗн тесессӗн халӑхӗ хӑй хӳтӗленет. Халӑхне чӑвашла пӗлни кирлӗ мар, ӑна чӑвашла маннипе вӑл хӑйне хӑтлӑрах туять. Паянхи кун. Эсир сӑнанӑ-и пыл хурчӗсене? Ҫанталӑк сивӗтсен вӗсем хӑйсене хӳтӗлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫанталӑкӗ мӗнле паян пирӗн обществӑра? Пирӗн патшалӑхӗнче ҫанталӑкӗ мӗнле? Ҫав ҫанталӑкран хӳтӗленет пирӗн халӑх. Чӑвашла маннипе хӳтӗленет. Хӑйне чӑвашла манса вӑл чӑвашла калаҫмасӑр хӑтлӑрах туять паянхи обществӑра. Ҫавӑнпа та мӗнлерех ҫанталӑк паян? Кам тӑвать ҫав ҫанталӑка? Ҫакӑн пирки калаҫмалла мар-и? Ҫав ҫанталӑка ӑшӑтас тесе хӗвелӗ пирӗн ҫине те ытларах пӑхтӑр тесессӗн мӗн тумалла пирӗн паян? Пирӗн вӗт-ха пур саккунӗ те пур вӑл Патшалӑх ним те тумасть тесе каламастпӑр эпир. Саккунӗ пур. Чӑвашла хаҫат-журналне кӑларса тӑратпӑр. Турра шӗкӗр каларӑм ӗнтӗ, пирӗн темиҫе ҫул каялла наци телевиденийӗ те, радио та йӗркеленсе кайрӗ. Анчах та куратпӑр, вӗсем эпир шаннӑ пек, ӗненнӗ пек улӑштараймаҫҫӗ ҫак Олег Иванович калакан ҫанталӑка. Пӗрисем калаҫҫӗ, шкул вӑл аякра тӑракан япала, килте енчен те ҫак ҫанталӑк пулмасан, чӑвашлӑх ҫанталӑкӗ пулмасан, шкулта мӗнле вӗрентсен те, ача пахчинче мӗнле вӗрентсен те нимӗн те пулмасть тесе. Кунта пирӗн шкулта ӗҫлекенсем пур. Тата шкулта ӗҫлеме пулӑшакан программӑсем, меслетсене йӗркелекен ҫынсем пур. Вӗсене сӑмах парар-ха. Сӑлтавӗ пӗрре. Кирлӗ-и вӗсене чӑваш чӗлхи, кирлӗ мар-и? Хӑйсен умне ҫам пек ыйту лартаҫҫӗ те, эп унпа ниҫта та усӑ курмастӑп уроксӑр пуҫне, ҫавӑнпа та вӑл мана кирлӗ мар тесе вӗсем. Уҫҫӑн каламаҫҫӗ пулсассӑн та таҫта шалта ҫав хуравне тупса ҫавна тытса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн чи малтанах кирлӗлӗхне, чӑваш чӗлхи чӑнах та кирлӗлӗхне кӑтартса пымалла. Чӑваш чӗлхипе чӑваш чӗлхи вӑл пирӗн кулленхи хутшӑну чӗлхи пултӑр тесессӗн нумай ӗҫ тумалла. Чи малтанах кунта шкула илес пулсассӑн вӑл ну мӗнле каламалла виҫӗ енлӗ пулмалла ҫав хутшӑну. Е пӗрремӗшӗнчен ашшӗ-амӑшсемпе тачӑ ӗҫлесси, иккӗмӗшӗнчен вӑл шкул тата ача сачӗ. Эпир вот кунта шкул ҫинчен чылай чухне калаҫатпӑр, ача сачӗ пирки пач та калаҫмастпӑр. Ҫак вырӑсланса ҫитӗнекен ачасем вӗсем чи малтан ача садне ҫӳреҫҫӗ. Ача садӗнче чӑвашла калаҫасси пирки халь пирӗн сӑмах та пымасть. Эпир наци программипе ӗҫлетпӗр тесе калаҫҫӗ. Мӗн унта? Юрласси, ташласси, чӑваш тумӗ тӑхӑнса тӑрасси. Ҫавӑн ҫинче кӑна. Тата сӑн ӳкерттерсе ҫата пулин вырнаҫтарасси, эпир ҫам пек ӗҫ турӑмӑр тесе кӑтартасси. Ҫапла, пирӗн наци мӗне пайӗ пур, наци витӗмӗ пур, пирӗн чӑваш наци садикӗ е ача сачӗ тетпӗр. Вот шкула илес пулсассӑн тепӗр япала. Кунта пуҫлӑхсен те ӗнтӗ айӑпӗ пур, хамӑрӑн та айӑп пур. Вот юлашки вӑхӑтра, уйрӑмах юлашки вӑхӑтра темиҫе ҫул хушши, вот пирӗн Муркаш районӗнче 20 ытла наци шкулӗ шутланать. Вӗсенчен пӗри кӑна вырӑс шкулӗ шутланать. Чим-ха, палӑртса вара, наци шкулӗ тесе эпир мӗнле шкулсене калатпӑр? Вӑл унта вӗренӳ наци программипе пырать. Урӑхла каласан, математикине те чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Пуҫламӑш пур предмета та вырӑс чӗлхи тата ют чӗлхесӗр пуҫне ыттисем пурне те чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӑтам классенче чӗлхене вӗрентес тата литературӑна вӗрентес сехетсен йышӗ пысӑкрах. Вырӑс шкулӗ пулсассӑн е хула шкулӗ пулсассӑн унта чӑваш чӗлхине сахал вӗренеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, 3 сехет вӗренеҫҫӗ пулсассӑн пиллӗкмӗш класра наци шкулӗнче е чӑваш шкулӗнче ӑна 5 сехет вӗренеҫҫӗ. Учительсем ҫине тӑрайман пирки тата пӗлмес мӗнрен килет вӑл. Вырӑс программи ҫине куҫса чӑвашла вӗрентмелли предметсене пурне те вӗсем ирӗксӗрех-и, тен, вырӑсла вӗрентме пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫӑмӑл ҫул. Пирӗн вӗт тӗп тӗллев вӗрентекенсен вырӑс чӗлхине вӗрентнӗ чухне ЕГЭ тытасси, 11-мӗш класс хыҫҫӑн е 9-мӗш класс хыҫҫӑн ОГЭ тетпӗр, пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменсем тытасси. Вот пурте ҫав экзаменсене ӗҫлеҫҫӗ, ҫав экзаменсене лайӑх тытаҫ тесе. Ашшӗ-амӑшсем те ҫавӑн пекех шутлаҫҫӗ. Пире кирлӗ 100 балл теҫҫӗ. 100 балл пулсассӑн эпӗ унта та вӗренме кӗрейретӗп, эп кунта та вӗренме кӗрейретӗп. А чӑваш чӗлхи пирки кунта калаҫу пымасть та. Ҫавӑнпа та шкул, ашшӗ-амӑшӗ тата тӳре-шара ҫаксем пурте пӗрле хар кар тӑрса леш кирлӗ йышӑнусем тавтологи пулчӗ ӗнтӗ йышӑнсан пирӗн ҫак лару-тӑру улшӑнасса шанатӑп эпӗ. Каҫар та, Александр, мӗнле йышӑнусем? Йышӑнӑвӗсем пур вӗт-ха, каларӑмӑр, саккунӗ пур, вӗрентме хушакан меслет кӗнекисем пур, ыттисем пур. Институт унпа ӗҫлет. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн пӗрлелӗх экзаменсем чӑваш чӗлхипе тытма пуҫларӑмӑр кӑҫалтан. Иртнӗ ҫулсенче ирӗк панӑ пире, чӑваш чӗлхипе эпӗ каласшӑн ӗнтӗ, иртнӗ ҫулсенче унта ҫакӑн пек хушуччӗ. Вырӑс чӗлхи, математика вӗсен тытмаллаччӗ, хуть те мӗнле пулсассӑн та, тата тепӗр икӗ предмет суйласа илме пултарнӑ. Ҫав суйласа илмелли предметсем шутӗнче чӑваш чӗлхи пулман. Ҫавна ҫине тӑнипеле кӑҫалтан чӑваш чӗлхине суйласа илмелли предметсен шутне кӗртрӗҫ. Суйласа илекенсем пулӗҫ-ши, пур-ши? Суйласа илекенсем, паллах, пур. Калайкасси шкулне илес пулсассӑн, эпир вӑл йӑлана нихӑҫан та пӑрахман, пиллӗкмӗш экзамента пулин эпир ӑна яланах тытнӑ. Кӑҫал та эпир 12 ҫынтан 11-шӗ вӑл экзамена суйласа илсе экзамена тытатпӑр. Лайӑх Чи малтан, чи малтан камран килет? Паллах, пуринчен никама айӑпламасӑр вӑл хамӑртан килет. Вӗрентекентен килет, вӗрентекен ашшӗ-амӑшӗсемпе мӗнле хутшӑнура пулнинчен килет тата шкул администрацийӗнчен килет. Сирӗн ҫав пӗрлӗхе ӑҫта мӗнле тумалла? Ӑҫта унӑн концепцийӗ? Тӳре-шара учителӗ тата ашшӗ-амӑшӗн. Паян унӑн пӗрлӗхне тума пулать-и паянхи лару-тӑрура? Ҫавна калӑр-ха мана. Вӑл пӗрлӗхе тума пулать пуль. Енчен те вот кунта учитель. хӑйне мӗнле кӑтартма пултарнинче, унӑн пултарулӑх багажӗ мӗн шайра пулнинче. Енчен те вот учителӗн пӗлӳлӗх шайӗ ҫӳллех мар пулсассӑн, ку, ну, пытарма кирлӗ мар, тӗрлӗ шайри учитель пулать. Вот ҫакӑн пек хирӗҫ тӑмашкӑн йывӑр. Ҫавӑнпа та, паллах, учителе пулӑшмалла. Пулӑшу законсемпе пире пулӑшаҫҫӗ чӗлхе ҫинчен. Ҫавӑнпа та учителӗн хӑйӗн чи малтан леш вырӑсла каласассӑн личность текенни пулмалла. Учителӗн. Вӑйлӑ вӗренекенсем пулсан пирӗн, вӑйлӑ. Паллах, пур енӗпе те, пур предметпа та пулмалла ҫакнашкал вӑйлӑ вӗренекенсем. Сӑмах май каласан, темиҫе уйӑх каялла тейӗпӗр, пирӗн республика ертӳҫи хӑйне майлӑ указ кӑларчӗ. Шӑпах унпа килӗшӳллӗн малашне кӑҫалтан пуҫласа тӑван чӗлхене вӗрентекен учительсене, ҫав шутра чӑвашла вӗрентекен, тутарла, мӑкшӑлла вӗрентекен шкулсем пур пирӗн республикӑра. Вӗсене лайӑх, чи лайӑх ӗҫлекенсене ятарлӑ премисем, укҫа-тенкӗ парса хавхалантарасси пирки йышӑну турӗ. Ман пирӗн паянхи ӗҫтешӗмӗр Александр Марсович шӑпах ҫак премие тивӗҫессе шанас килет. Мӗншӗн тесен эсир тӑвакан ӗҫсем, сирӗн шкулта тӑвакан ӗҫсем вӗсем ҫакна тивӗҫлӗ тесе шутлатӑп. Преми парса хӑварасси кӑна мар, кӑҫал пирӗн пӗрремӗш хут пӗтӗм тӗнче шайӗпе студентсем тата шкул ачисем хушшинче чӑваш чӗлхипе тата литературипе олимпиада иртет. Енчен те ҫак олимпиадӑра Учительсен чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗсем ертсе пынипе ачасем ҫӗнтерӳҫӗ е призер пулчӗҫ пулсан ҫӗнтерӳҫӗсене 100 000 парса, призерсене 50 000 парса хавхалантараҫҫӗ. Федерацин патшалӑх вӗренӳ стандарчӗпе килӗшӳллӗн пирӗн пӗтӗмпе пиллӗк план. Вӗренӳ планӗн пиллӗк варианчӗ. Ҫав пиллӗк вариантран икӗ планӗнче тӑван чӗлхе не палӑртса хӑварнӑ. Тӑваттӑмӗш тата пиллӗкмӗш вариантра. Тӑваттӑмӗш вариант вӑл эпир ӑна вырӑс чӗлхиллӗ шкулсенче тӑван чӗлхе вӗрентмелли план тесе шутлатпӑр. Вӑл планпа килӗшӳллӗн шкулта виҫӗ сехет вӗрентеҫҫӗ. Кашни класра виҫшер сехет. Пиллӗкмӗш вариантпа килӗшӳллӗн чӑваш чӗлхине ял шкулӗсенче пиллӗк-тӑватӑ сехет вӗрентеҫҫӗ. Ку таранччен эрнере 21 сехет пулнӑ пулсан ФГОСпа килӗшӳллӗн вӑл эрнере 23 сехет пулать. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа тӑххӑрмӗш класран. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне илтетпӗр вӗт-ха. Вот ФГОСа пула вӗренӳ сехечӗсем чакрӗҫ тата ытти те вӗренӳ сехечӗсем чакман. Вӗренӳ сехечӗсем хутшӑннӑ кӑна, ытларах та вӑл. Ӳстерме те май парать. Ӳстерме те май парать. Тӑваттӑмӗш варианта куҫсан эрнере виҫӗ сехет тӑрса юлать. Енчен те виҫӗ сехетре эпир тӑван литература пӗр сехет е чӑваш чӗлхи икӗ сехет вӗрентсен, эпир, паллах, Куллен калаҫмалли чӗлхене тен упраса хӑварӑпӑр, анчах та вӗсем хушшинчен ҫыравҫӑсем, сӑвӑҫсем тата тӗпчевҫӗсем тухма пултарӗҫ-ши? Е чӑваш журналисчӗсем паян кунта пуҫтарӑннӑ пулсан паллах иккӗлентерет. Апла пулсассӑн пирӗн ФГОС вӑл ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхипе те литературипе те ГИА тата ЕГЭ туса хума чӑрмантармасть вӗт. Танлаштаратпӑр та вырӑс чӗлхипе мӗнлерех вӗрентнӗ пек. Ҫапла ҫавсем пекех экзамен тыттарма тытӑнатпӑр та пирӗн никам та сехетсене чакармӗ. Халӗ саркаланӑ сӑмахсем, паллах, вӗсем тӗрӗс. Ун пирки чылайӑшӗ малтан та ӑнланнӑ-ха. Ачасене иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш класра уйрӑмах хула шкулӗнче, шел пулин те, унта ытларах вырӑсла вӗрентнӗ майӑн калатӑп. Вӗсене ҫак грамматика кӑткӑслӑхӗсене вӗрентсе ларса вӗсене пӗр чӗлхерен тӳрӗпе каласан пистерме те пуҫларӑмӑр пуль тен, пистернӗ те пуль. Калӑпӑр, Александр Блинов хӑйӗн шкулӗнче, эп пӗлнӗ тӑрӑх, ҫакнашкал хӑйне евӗрлӗ ҫӗнӗ меслетсемпе тахҫанах ӗҫлет, ҫапла мар-и? Мӗнле калас ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, ҫак калаҫтарма вӗрентни вӑл ҫӗнӗ япала мар. Вӑл мӗншӗн тесен кирек мӗнле чӗлхе ну, усӑ курас тесе ҫав кирек мӗнле чӗлхепе чи малтанах калаҫмалла. А мӗн, мӗнле калас ӗнтӗ, грамматика тӗлӗшӗнчен калӑпӑр подлежащий, сказуемый ҫав япаласем ӗнтӗ вӗсем кама ытларах кирлӗ? Чӗлхеҫӗсене ӗнтӗ ытларах кирлӗ. Чӗлхене тӗпчеме. Ҫынсене ытларах усӑ курмалла ҫав мӗн чӗлхепе. Ҫавна вӗрентмелле. Александр патне интересшӗн ҫӳреҫҫӗ. Интересшӗн. Камӑн нумай чӗлхе пӗлнипе хавхаланас килет, Ҫапла ведь, эп нумай чӗлхе пӗлеп, эп чӑваш чӗлхи, эп киргиз чӗлхи, эп тутар чӗлхи, эп ӑна пӗлеп, ҫавӑнпа пыраҫҫӗ пек туйӑнать мана ытларах. Анчах та унпа пасарта усӑ кураҫҫӗ-и вӗсем? Лавккасенче усӑ кураҫҫӗ-и вӗсем? Ытти ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ-и вӗсем мана калама иккӗленӳллӗрех. Мӗнле ҫитермелле кӑна, мӗнле программӑсемпе, мӗнле меслетлӗхсемпе ҫитермелле ҫак пурте, пур ҫӗрте те усӑ курччӑр тесессӗн илнӗ пӗлӳпе? Шел пулин те, вот пирӗн пурнӑҫ ҫавнашкал пулса пырать. Кирек мӗнле юбилея кайсан та пирӗн хулара юбилей иртет пулсан 50 ҫулхи е 60 ҫулхи ҫын килет, вӑл чӑвашла саламламасть халь. Вӑл туртса кӑларать конверт, конверт ҫине вырӑсла ҫырнӑ сӑмахсене вуласа парать. Эп те яланах учительсене калатӑп, пирӗн чи малтан куллен калаҫмалли ҫав салам сӑмахӗсем калама пултарччӑр. Пирӗн хушӑра уйрӑм журнал кӑларса тӑракан ачасем валли, пӗчӗккисем, шӑпӑрлансем валли журнал кӑларса тӑракан Владислав Николаев. Вӑл тӑваттӑмӗш ҫул ҫак журнала ӑнӑҫлӑ кӑларса тӑрать тесе калас килет. Мӗншӗн тесен унӑн тиражӗ те ӳссе пырать. Эппин, чӑвашла тӑван чӗлхепе вулакансем ачасен йышӗнче те пурах тесе ӗненес килет Владислав. Журналӗ вӑл, шел пулин те, кӗҫӗн классенче вӗренекенсене валли. Мӗншӗн калатӑп шел пулин те тесе, вот чылайӑшӗ халь каларӗ, пирӗн пуҫлас пулать мӗн пӗчӗкрен. Эпӗ кӑларма пуҫланӑччӗ «Панулми» текен журнал ача пахчинчи ачасене валли. Ӑна ҫулталӑк кӑларса тӑтӑм. Чӑнах та, ну, ку пӗччен тумалли ҫын мар, уйрӑм ҫын тумалли ӗҫ мар, ку вӑл патшалӑх шайӗнчи ӗҫ пулмалла. Чӑнах та, ача пахчинче паян унта пурте калаҫҫӗ, вот чӑвашлӑх программи пур унта тесе, анчах та нимӗн те ҫуккӑ мӗнпе ӗҫлемелли. Вот ҫак журнала вӗсем питӗ хапӑлласа йышӑннӑччӗ, анчах та калап, пӗр ҫын вӑйӗпе ӑна тума ну, вӑй-хал ҫитмест. Хальлӗхе ӑна хупма тиврӗ. 30 ҫула яхӑн эпир кӑкӑр ҫапса пурӑнатпӑр. Пирӗн чӗлхе саккунӗ пур. Ну, пур лайӑх. Анчах та чӗлхе саккунне усӑ курмаҫҫӗ. Енчен те пӑснӑшӑн явап тыттармалли инструментсем ҫук пулсассӑн, а мӗнле саккун вара вӑл? Халь эс машинапа пыр-ха ҫул тӑрӑх, эс ҫул-йӗр правилисене пӑсатӑн. Сана штраф тӳлеттереҫҫӗ. Эс юраман ҫӗрте пирус турт-ха, эрех ӗҫ-ха. Сана штраф параҫҫӗ. А чӗлхе саккунне пӑсатӑн, эс ӑна пурнӑҫламастӑн. Ха! Ҫавах мар-и? Ним штрафӗ те ҫук, нимӗн те ҫук, явап тыттармаҫҫӗ. Паллах, тӳре-шараран питӗ нумай килет. Вот калӑр-ха, паян енчен те физика, математика предметне, хими предметне ялти, ну, калӑпӑр, тӗттӗм чӑваш ялӗнчи ача чӑвашла тытас терӗ-тӗк, вот тытма пултарать-и вӑл? Паллах, тытма пултараймасть. Енчен те ашшӗ-амӑшӗ хӑй ӑнланмасӑрах еке мӗн иккенне пӗлмест вӑл, вӑл урӑхла экзамен тытнӑ. Ачине ҫуралсассӑнах ашшӗшӗн, амӑшӗшӗн тата амин вырӑнне еке тесе пиллет пулсассӑн, ача пӗчӗкренех. Вот ҫавне кӑна эпир ҫакӑнта миллион хут пуҫтарӑнса ларса калаҫсассӑн та пулмасть. Вӑл ку тӳре-шараран килет. Апла пулсассӑн унтан ыйтмалла. Тен, ҫакӑн пек калаҫу хыҫҫӑн ҫынсем хӑлхине кӗрсе мӗн те пулин улшӑнасса шанатӑп эпӗ ҫамрӑк. Владислав каларӗ-ха вӑл ытти предметсене калӑпӑр тӑван чӗлхепе тытма пултарасси пирки унта пӗлместӗп физикине, ыттине, ыттине. Тен, чӑнах та ку ӗнтӗ вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнӑ пулӗччӗ. Хальлӗхе эсир каланӑ сӑмах тӑрӑх эпир тӑван чӗлхепе литературине вӗрентес меслетсем, кӗнекесем те вӑхӑтлӑ ҫырса кӑларайманни пирки пӑшӑрханатпӑр эпир. Тӑван чӗлхепе те, литературӑпа та пулин тивӗҫлӗ кӗнекесем вӑхӑтра ҫӗнетсе пырса кӑларсан та вӑл пире питӗ пысӑк, лайӑх, сулмаклӑ утӑм тума пулӑшнӑ пулӗччӗ. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче пӗлнӗ тӑрӑх ҫулсеренех тӗрлӗ тӗпчевсем ирттереҫҫӗ. 10 ҫулта пӗрре кӑна мар, ҫулсеренех унта чӑваш халӑхӗн йышӗ пирки тӗпчевсем ирттереҫҫӗ. Тӑван чӗлхене тӑван чӗлхе тесе йышӑнакансен йышне анкета евӗрлӗ ирттерсе тӗпчеҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулхи тӗпчевсене пӑхас пулсан, Алевтина Петровна, сиртен ҫак хыпара пӗлесшӗн. Эпӗ халӗ шкул пирки калаҫу пулнипе ытларах татах шкул ҫинчех чарӑнса тӑрасшӑн-ха. Кӑҫал акӑ ҫуркунне Мускав ыйтнипе, этнологипе антропологи институчӗ ыйтнипе пирӗн социологсем ыйтӑм ирттерчӗҫ. Унта Шупашкарти виҫӗ шкулта тата Шупашкар районӗпе Элӗк районӗнче пӗрер ял шкулӗнче 8-9 10-11 классенче вӗренекен 150. Ача тата ҫӑраллӑ ашшӗ-амӑшӗ хутшӑнчӗ. Эп пӗр ыйтӑвӗ пирки кӑна калаҫса тӑрасшӑн. Пӗр ыйтуне питӗ лайӑх ӗнер ятарласа пӑхрӑм пан пӗлтерес тесе. Шкулта чӑваш чӗлхине мӗнле шайра вӗрентесси пирки ашшӗ-амӑшӗн шухӑшӗ мӗнле тата ачасен шухӑшӗ мӗнле, шкулта вӗренекен ачасен шухӑшӗ мӗнле. Республикипе пӗтӗмӗшле илес пулсан, шкул ачисен 46% чӑваш чӗлхине стандарт шайӗнче. Эппин, урӑхла каласан, шкулта йышӑннӑ программа шайӗнче вӗренме суйласа илеттӗм текен варианта суйласа илнӗ. 10% вара республикинче пӗтӗмӗшле илсессӗн чӑваш чӗлхине тарӑнлӑх вӗренме те хирӗҫ мар. Шел пулин те, 24% ирӗк парсан чӑваш чӗлхисӗр программӑпа вӗренеттӗм текен варианта суйласа илнӗ. Ялти шкулсенче кирлӗ мар тата пӗтӗмӗшле пӗлкелени те ҫителӗклӗ текенсем 20% яхӑн пулчӗҫ ачасемтен. Стандарт шайӗнче вӗренес текенсем ял шкулӗсенче 58%, 22% вара чӑваш чӗлхине тӗплӗнрех вӗренме е пур предмета та чӑвашла вӗренме те хирӗҫ мар. Пӗтӗмӗшле хушса калатӑп кӑна. Ашшӗ-амӑшсем пирки халь каласшӑн. Ялти ачасен ашшӗ-амӑшӗнче 75% стандарт шайне суйласа илнӗ. Ачисене стандарт шайӗнче, апла пулсан паян программа мӗнле ыйтать, ялти шкулсенче ҫавна вӗрентме хирӗҫ мар ачисене. Ялти шкулсенче. Пӗр шкулӗ пирӗн Шупашкар ҫывӑхӗнче, тепри Шупашкартан самаях аякра шкул. 13% тӗплӗнрех вӗрентнине кӑмӑлларах параҫҫӗ чӑваш чӗлхине. Эппин, ялти ашшӗ-амӑшӗ 88% ачисене программа ыйтнипех е тата тӗплӗрех вӗрентме ӗмӗтленет кун пек пулсассӑн. Апла пулсассӑн калӑр-ха, сирӗн социологи тишкерӗвӗ мӗншӗн халӑхри вот журналистсем куллен-кунхи тӗл пулакан лару-тӑрупа расналанса тӑрать? Кашни ҫын хӑй куҫӗпе хурать, хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмӗпе йышӑнать. Ҫавӑнпа та журналистсем, вӗреннӗ ҫынсем, чӑваш чӗлхипе, чӑваш культурӑпа ҫыхӑннӑ ҫынсем питӗ чунне ыраттарса йышӑнни вӑл хӑех кӑштах хӑрушӑрах кӑтартать пулмалла. Тав, шанас килет. Эпир вара хамӑр енчен ҫакна каласа хӑварасшӑн. Ҫак тӗпчевсене, сӑнавсене малашне ирттернӗ чухне, паллах, май пур таран тӗрлӗ республикӑри тӗрлӗ кӗтессенче, тӗрлӗ шкулсенче ытларах ҫынна ыйтса пӗлсен лайӑхрах. Нумай пулмасть пирӗн редакцие ҫакнашкал шӑнкӑравсем темиҫе те ҫитрӗҫ. Калӑпӑр, Элӗк районӗнче шкултан шӑнкӑравларӗҫ. Пирӗн хальте куҫасшӑн пилӗк кӗҫӗн классенче вӗренекенсем 5 кун вӗренесшӗн. Ашшӗ-амӑш те ҫавнашкалах малтан 6 кун вӗреннӗ пулсан 2 канмалли кун тӑвасшӑн та шӑматкунпа вӗренсен 5 кун ҫеҫ вӗренесшӗн. Анчах та вӗт-ха кашни кун вӗсем вуншар урок вӗренме пултараймаҫҫӗ. Эппин, уроксене тахӑш предметсене кӑштах кӗскетме тивет вӗсен шутне. Вӗсем пӑшӑрханаҫҫӗ. Ахӑртнех чӑн малтан тӑван чӗлхепе литература урокӗсене кӗскетмӗҫ-ши теҫҫӗ. Хӑш-пӗр шкулсенче, сӑмах май каласан, кӗскетрӗҫ тесе хыпарлакансем те пур. Ҫакӑ вӑл чӑнлӑхпа килӗшме пултарать-ши? Шел пулин те, вот, ашшӗ-амӑшсем ыйтнипе ытларах пулса пырать-ха ӗнтӗ. Хӑш-пӗр шкулсем пилӗккунлӑх эрнене куҫаҫҫӗ. Вӑл пирӗн ҫакӑн пек юхӑм пӗлтӗр виҫӗм ҫулах пуҫланчӗ. Вӑл Элӗк районӗнче чи малтан пуҫланчӗ пуль-ха, Элӗк районӗнче, Тӑвай районӗнче. те пуль. Ага. Вара 5 кунлӑх эрнене куҫсан ирӗксӗрех чӑваш чӗлхи урокӗсене чакарма тивет. Ҫавӑн пек тӑваҫҫӗ те. Вӑл ытти регионсенче те ҫавӑн пекех. Мӗншӗн шӑпах тӑван чӗлхене? Мӗншӗн тесен унта стандартпа вот каллех ГИАпа та ҫыхӑннӑ ӗнтӗ вӑл, ЕГЭпе те ҫыхӑннӑ, патшалӑх шайӗнче тӗрӗслеҫҫӗ тата ытти те. Вара министерство пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра ҫуркунне кашни шкула, кашни ронона ҫыру ячӗ. Мӗнле те пулин кашни шкулӑн ҫак 5 кунлӑх эрнене ялти шкулсен те пулин тӑхтаса тӑмалла тесе. Мӗншӗн тесен шӑматкун вӗренменни вӑл пӗр енчен лайӑх пуль-ха, кану кунӗ ытларах тесе. Анчах ман шутпа шӑматкун вӗренмен ача вӑл ирхине ирех тӑрса ларса вӗсем мӗнпе тата репетитор патне ҫӳремелле тата ытти тата мӗнпе те пулин компьютерпа компьютерпа ларма вӑхӑт пулать. Вӗсем ҫуркун ҫывраҫҫӗ, тепӗр ҫуркунне компьютерпа ларса вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек ҫыру ҫырнӑ хыҫҫӑн усси пулчӗ темелле. Хӑш-пӗр шкулсем каялла 6 кунлӑх эрнене таврӑнчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах тӑван чӗлхене те тавӑрчӗҫ тесен тӗрӗс пулать. Паллах, паллах, тӑван чӗлхене те таврӑнчӗҫ. Пулас ӑрӑва ачасене тӑван чӗлхене вӗрентсе пырас ӗҫре шкул витӗмӗ, паллах, питӗ пысӑккине эпир. Малтан та пӗлнӗ, халь тепӗр хут ҫак шухӑша ҫирӗплетрӗмӗр. Эппин, шкулта вӗреннӗ чухне ҫак меслет ӑслай саманчӗсене паллах шута илни, вӗсене ҫӗнетсе пыни, ҫӗнӗ пурнӑҫа сӑнаса килӗшӳллӗн ҫӗнетсе пыни вӑл, паллах, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Район хаҫачӗсем те, паллах, халӑхпа, чӗлхе ыйтӑвӗсемпе чылай ӗҫлеҫҫӗ. Уйрӑмах пирӗн хӑш-пӗр районсенче ик чӗлхепе тухса тӑракан хаҫатсене, ман шутпа, ҫак билингвизм ыйтӑвне тытса пымашкӑн ҫӑмӑлах мар пек туйӑнать. Куславкка районӗнче шӑпах ҫакнашкал хаҫат тухса тӑрать. Вӑл «Ялав», «Знамя» ятлӑ. Унӑн тӗп редакторӗ Валентина Константинов паян пирӗнпе пӗрле. 3200 экземпляр пин хаҫат тухса тӑрать вырӑсла-чӑвашла. 2600 экземпляр вырӑсла ҫырӑнса илеҫҫӗ, 600 экземпляр чӑвашла. Чӑвашла вуласшӑн мар. Мӗншӗн вуласшӑн мар? Чи малтанах специалистсем. Вӗсем Чӑвашла та йӗркеллӗ калаҫаймаҫҫӗ тейӗпӗр. Вырӑсла та калаҫаймасть, но анчах та вырӑсла. Вот кайӑр пӗр-пӗр пухӑва яла. Ялтан та пуху вырӑсла пырать. Пӗтӗмпе чӑваш пухӑннӑ. Ну, протоколӗ те, ертсе пыраканни те пӗтӗмпе вырӑсла. Пӗчӗк организаци, сӑмахран, 7-8 ҫын, пурте чӑвашсем лараҫҫӗ унта. Но Пуҫлӑх та пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Калаҫма вӗрентес пулать, ҫырма. Вот ҫырасси пирки пирӗн пата та хаҫата материалсене ярса параҫ вырӑсла, чӑваш ялӗнчен. Эпир вӗсене чӑвашла куҫаратпӑр та каялла вырӑсларан, вара пичетлетпӗр чӑвашла. Анчах та питӗ ҫавӑн пек пысӑк проблема тума та юрамасть пулӗ. Вот пирӗн чӗлхе пӗтет, наци пӗтет, культура пӗтет. Питӗ ҫав тери трагеди тума та юрамасть. Пирӗн халӑх, ытти халӑхсемпе шутласан, ман шутпа, вӑйлӑ халӑх. Вӑл хастар халӑх, вӑл ман шутпа пӗтме пултараймасть, вӑл мӗншӗн тесессӗн тем те курнӑ, таҫтан та тухнӑ, таҫтан та ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та эп ӗненместӗп, что пирӗн наци пӗтет, халӑх пӗтет. Паллах, сыхланасси, ӗҫне тӑвасси кирлӗ, вӑл унсӑрӑн, конечно, паллах, пулмасть. Анчах та вот чӑваш ялӗсенче Унта никам хистемесӗрех чӑвашлах юратсах калаҫаҫҫӗ, юратсах юрлаҫҫӗ, юратсах ташлаҫҫӗ. Шухӑшлакан ҫынсем пур, ӗҫлес текен ҫынсем пур, ҫавӑнпа та пирӗн пуласлӑх лайӑхах тесе шутлатӑп. Чи сахал вулакансем, чи сахал ҫырӑнса илекенсем учительсем. Эпир калатпӑр, вӗсенчен питӗ вӑтӑ витӗм ыйтатпӑр вӗсенчен витӗм. Ну, а вӗсем вуламаҫҫӗ пачах. Ун пек калама юрамасть, вулаҫҫӗ, вулаҫҫӗ. Вот. Тишкернӗ япалана эпир. Пирӗн вӗрентесси пирки калаҫмалла, унсӑрӑн май ҫук. Вот ҫав вӗрентни, пӗлнине малалла мӗнле усӑ курасси пирки ытларах ытти форумсенче калаҫма пуҫламалла. Культурна ҫавна, ҫынна ӑшне кӗртмелле ҫавна пирӗн майпен-майпен. Паллах, эп пӑхап та юлашки ҫулсенче пирӗн чӑвашла калаҫакансем нумай. Вот Шупашкарта ӗлӗк троллейбус ҫинче передайте, пожалуйста, 5 копеек тесе вырӑсла калатчӗҫ. Халь чӑвашлах калаҫ. Троллейбусра эп те итлекелеп те мӗнлерех чӑвашла калаҫни. Шел пулин те ҫакнашкалтарах калаҫаҫҫӗ. 10 рублей передавать туса яр-ха, пожалуйста, теҫҫӗ. Ытларах ҫавӑн пек калаҫни. Мӗншӗн-ха аслисем хӑй вӑхӑтӗнче чӑвашла шӑкӑл-шӑкӑл ялтан тухни, хуларан ытларах ялтан тухнӑ паллах ӗнтӗ. Вӗсем шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ӳснӗ ачаран, ҫамрӑк чухне те. Халь тӑван чӗлхене ҫӳпӗлесе ҫакнашкал калаҫни хутӑштарса яни ытти чӗлхери сӑмахсемпе ытла чӑтма ҫук хутӑштарса яни ӑна мӗнпе ҫыхӑнтарма пулать? Мӗн шутлатӑр эсир? Мӗншӗн ҫак юхӑм пирӗн хӗрсе пусмӑрласа пырать пирӗн чӗлхемӗре? Мӗншӗн тесен 95% е 100% теме те пулать ӗнтӗ телевидени, радио, интернет пӗтӗмпех вырӑсла. Вӑл реклама пек ӗнтӗ. Вӑл кашни кун илтсен вырӑс сӑмахне эс ху та усӑ курма пуҫлан ҫав сӑмах, сӑмахпа ӗнтӗ. Ҫавӑнпа ытларах чӑваш чӗлхи илтӗнмелле, ытларах Вӑл чӑннипе каласан тӳре-шара пирки калаҫнӑ чухне калаҫма пуҫларӑм та ун пирки. Вӗсенчен те нумай килет ӗнтӗ. Вӗсене чи малтан кашни шкулта калӑпӑр ӗнтӗ чӑвашла, вырӑсла, чӑвашла та пултӑр. Вот Калайкасси шкулӗнче пулсан, ҫавӑн пек пулсан питӗ лайӑх пулӗччӗ. А хальхи вӑхӑтра пур ҫӗрте те вырӑсла ҫырнӑ. Вӑл реклама пек мӗн витӗм кӳрет ӗнтӗ. Ҫав ҫырни е ну, вырӑс чӗлхи илтӗнни. Тепӗр енчен, паллах ӗнтӗ, питӗ пӗлтерӗшлӗ япала вот, чӑваш чӗлхипе усӑ курасси. Шкулта эпир вӗренетпӗр, анчах та никам, никама та кирлӗ мар. Вот, урама тухатпӑр, мӗн тӑватпӑр ҫав чӗлхепе? Ытларах ҫавӑ ведь, пӗлетӗр ӗнтӗ, эп. Мӗн тума эпир, мӗн тума пире чӑваш чӗлхи эп хисепле, питӗ лайӑх юрать шкулта вӗрентӗм, кайран мӗн тӑвап ҫав чӑваш чӗлхипе? Ниҫта та ҫавӑн пек майсем, усӑ курмалли майсем ҫук пирӗн. Вот майсене тӗрӗссипе каласан, тутарсем тахҫанах татса панӑ. Калӑпӑр, вӗсем хӑйсен ӗҫне илнӗ чух чиновниксене тутарла пӗлмелле. Мӗн тумалла пирӗн? А эпир ҫавӑн пек концепцирен палӑртнӑ-ха эсир палӑртнинче ҫав япала пур-и? Вот ӗҫе илнӗ чухне чӑвашлӑха пӗлнӗ шута илеҫҫӗ-и малашне концепцие палӑртни? Вот тӳре ҫав ыйтӑва эп шӑп концепцинче хускатрӑм. Тӳре-шарана, чиновниксене, милици, прокуратура ӗҫе кӗрекенсен пурин те тен ҫавнашкал ҫырни пур. Чӑвашла пӗлмелле. Пур япала, тепӗр япала. Вот ҫавӑн чухне паллӑ пулать, вот чӑваш чӗлхи кирлӗлӗхне ӑнланса илеҫҫӗ ачасем. Тӑван ен истори культури пин ҫак предмет пурччӗ шкулта. Эп ҫак кӗнекене чӑвашла куҫарта Елена Виктор Еньккапалан. Ҫак тӑван ен культура предметне шкулта вӗрентме пӑрахрӗҫ. Питӗ пысӑк ҫитменлӗх вӑл. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Ку вӑл каллех уроксен йышне чакарнипе ҫыхӑннӑ е урӑх сӑлтавсене пула? Вӑл ҫеҫ мар, кунта ҫав федераци патшалӑх стандарчӗ вӑя кӗни те кунта ҫавна чӑрмантарать. Унсӑр пуҫне тата ҫак программи пур, кӗнеки пур. Анчах сехечӗ шучӗ чакарнинче Каллех шкул дирекци администрацийӗнчен те килет. Паллӑ, майсем пур. Унта шкул компоненчӗ текен те пур, ҫантан та илме пулать. Питӗ нумай япала пиртен килет ӗнтӗ. Гражданское общество пирӗн пулмалла. Икӗ чӗлхелӗх пулмалла. Ӑҫта? Кабинетсен ячӗнче, вӗренӳ, вӗренев те расписани, ҫав та чӑвашла пулмалла, стендсем те чӑвашла пулмалла, патшалӑх символӗсем Раҫҫей. Ҫак кӗтессене чӑвашла тума ӑна та концепци кӗтсе лармалла-ши е унсӑрах тума пулать? Паллах, ӗнтӗ вырӑнти мӗнрен килет? Учительтен те килет, чӑваш учитель тата администрацинчен. Тӑваҫҫӗ пур. Тата унсӑр пуҫне шкул ячӗсене пӑхӑр-ха. Тем тӗрлӗ куҫарса пӗтернӗ чӑвашла. Ҫавна паллах шутлатӑп, министерство шайӗнче пӗр пек тутармалла. Мӗншӗн усӑ курмасть чӑваш чӗлхипе хама тахҫанах хурав панӑ эп. Темиҫе сӑлтав палӑртнӑ. Патшалӑхпа та ҫыхӑнтармасть вӗсене эп. Патшалӑхӑн пур. Вӑл тӳрремӗнех пур, пур. Ун тумалла, мӗн тумаллине. Унӑн тен хистемелле те, таҫта тен хавхалантармалла та укҫи-тенкипе. Тен, ҫак пуху пирки аса илтӗр вӗт-ха, пуху чӑвашла иртмест тетӗр. Тен, ҫав пуҫлӑха та тен чӑвашла калаҫсан кӑштах укҫине хушса памалла. Чӑвашла калаҫать-тӗк хавхалантару мелӗ. Укҫине ытларах илтӗр. Чӑвашла концертсем иртеҫҫӗ тӗк, чӑвашла ытларах илччӗр ун пек культура ӗҫченӗсем. Тата мӗн палӑртрӑм эп хама? Хама, мӗншӗн чӑвашла хутшӑнмастпӑр эпир, чӑвашла калаҫмастпӑр? Чи малтан, каҫарӑр та, темиҫе ҫул каялла эп журналист пулнӑ май халӑхран ыйту-хурав ирттернӗ чухне чӑвашла калаҫма хӑраса тӑратчӗҫ. Сехӗрленсе таратчӗҫ ан пыр пӗр-пӗр ыйтупа, аякран чупса иртсе тараҫҫӗ. Хӑрушӑ! Халӗ хӑюллӑ халӑх. Шкулта ҫав чӑваш чӗлхине ЕГЭ тытманни пӗр енчен лайӑх. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ачасем ЕГЭна мӗнле тытаҫҫӗ вӗсем? Хӑраҫҫӗ, ку пире кирлӗ, эпир ӑна вӗренетпӗр. А ку предмет пире кирлӗ мар, эпир ӑна вӗрентместпӗр тесе калама пултараҫҫӗ. Ҫапах та чӑваш чӗлхинче, литературӑра мӗнле учительсем сире кирлӗ, вӗренӗр, сирӗн ЕГЭ тытмалла ҫакӑнпа, пӑхмасӑр вӗренмелле. А чӑваш чӗлхипе литература урокӗнче пурнӑҫ пирки калаҫма пулать, ачасен чунӗсемпе ӗҫлеме пулать. Ҫак вӑхӑтра самай чӑваш ачисем пурнӑҫра хӑйсене мӗнле тытмаллине, вырӑс ҫыннисемпе мӗнле калаҫмалли пирки ӗҫлеме пулать. Пӗр енчен ку питӗ лайӑх. Тата халӗ, тӗслӗхрен, ачасене мӗнле ҫитӗнтереҫҫӗ? Пыраҫҫӗ те, эс ачана мӗнле ҫитӗнтерен, чӑвашла е вырӑсла калаҫмалла унпа тет. Вара чӑвашла тет. А, тет, халь вара, аха, кунпа капла калаҫмалла, кунпа капла калаҫмалла. Тепӗр енчен, хамӑр ачасене чӑвашла вӗрентсен кӑна эпир тепӗр шая тухма пултаратпӑр. Пур ҫӗрте те вырӑсла вӗрентеҫҫӗ, а кун хыҫҫӑн мӗн ыйтма пулать? Хулана вӗренме килсессӗнех пӗрремӗш курса ҫакӑн пек япала сӑнарӑм. Пасара тухсассӑн чӑвашла ыйтсассӑн ҫак мӗн чухлӗ тӑрать, ку мӗн хак, кӑна ӑҫтан илсе килнӗ, кӑна камсем ҫӗленӗ тесе ыйтсассӑн чи кивӗ япала, чи ҫӗрнӗ япала тӳрех тытаҫҫӗ те яраҫҫӗ. Паллах, питӗ кӳрентерет. Ку мӗнрен килет? Хамӑртан килет. Ку пирӗн шухӑшран килет. Енчен те эпир паян пурте, пӗчӗкки вӑл, ватти, асли, тутар-и вӑл е чӑваш-и, директор-и вӑл, урай ҫӑвакан кирек хӑть кам пулсассӑн та паян чӑваш чӗлхишӗн мӗн те пулин тӑрмашса, хӑй тӑрӑшнипе. Йӗр хӑварас терӗ пулсассӑн, хӑйӗн ҫакӑн пек тӗллев хӑварчӗ пулсассӑн, эпир питӗ ҫӳллӗ шая тухатпӑр. Кунта кулмалли, паллах, нимӗн те ҫук. Ман шутпа, тен, 100 проценчӗ ҫакна пурнӑҫламарӗ пулсассӑн 30 пултӑр, 30%, 40% пултӑр. Вӑл пысӑк процент чӑваш халӑхӗшӗн. Мӗншӗн тесен пирӗн республикӑра кӑна мар, республика тулашӗнче те чӑвашла калакансем, калаҫакансем пур. Мана илер. Ман мӑшӑр вырӑс. Вӑл Самар облаҫӗнчен килнӗ. Вӑл паянхи кун чӑвашла ӑнланать. Калаҫмасть пулин те ӑнланать. Ман шутпа вӑл хамӑртан килет. Мӗншӗн паян нумайӑшӗ Катя калашле хӑйӗн ачисене тӳрех вырӑсла вӗрентеҫҫӗ? Мӗншӗн тесессӗн вӗсен шухӑшӗпе чӑваш чӗлхи интереслӗ мар. Ман шутпа, паянхи ҫамрӑкшӑн телевизорпа чӑвашла видеороликсем, реклама, баннерсем, чӑвашла шрифт, интернетра чӑвашла хутшӑнма май пурри ҫав тери интереслӗ, лайӑх япала. Ӑна аталантарсассӑн ҫав тери лайӑх пулать. Енчен те вот чӑвашла чаплӑ киносем тухса тӑрсассӑн, чаплӑ спектакльсем лартса тӑрсассӑн, чаплӑ произведенисем кӑларса тӑрсассӑн чӑваш чӗлхи хитре тесе калакан ҫамрӑк ӑру йышӗнче хӗрпе каччӑсем ытларах пулӗҫ ҫапла ведь? Мӗн пӗчӗкрен пуҫламалла, мӗн пӗчӗкрен. Чи пӗчӗккисене, ача пахчинчисене. Акӑ мультфильм. Эп хам шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетӗп те пӗр вӗрентекен мана шкула кӗрсе ыйтрӗ. Владислав тет, чӑваш чӗлхи эрни пырать. Эпир чи пӗчӗккисене валли уҫасшӑн кинозал. Кинозал уҫасшӑн, чӑвашла мультфильмсем кӑтартасшӑн. Ну, чатман пекех, кино театр пекех ӗнтӗ вӗсем тӑвасшӑн ҫав пек. Мӗн антураж, ачасем как будто килеҫҫӗ кунта кино курма и мультфильм. Мультфильмсем тупса пар-ха тет. Халь шыраппӑр мультфильмсем, чӑвашла мультфильмсем. Интернетра ҫавӑн пек ҫырса хутӑмӑр, ҫук нимте. А мӗн пирки калаҫатпӑр? Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере чӑвашлӑх упранса юлтӑр тесен, ҫав пирӗн тахҫанхи ӑнлав, кашни чӑваш хӑй патша тени пулмалла мар. Вот. Енчен эпир кашни чӑваш хӑй патша тесе пурӑнсан малашне, чӑвашлӑх чӑнах та пӗтме пултарать. Икчӗлхелӗх темӑна хускатсан питӗ лайӑх пулӗччӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах та ҫавӑнтан пуҫланать. Мӗн пӗчӗкрен ачасемпе чӑвашла калаҫни вӑл ҫемьере чӑвашла калаҫни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫав темӑна хускатмалла тесе шутлатӑп ӗнтӗ ҫав сӗнӳ манӑн. Чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесессӗн чи малтан кашни хӑйӗнчен пуҫламалла, хӑйӗнпе нумай ӗҫлемелле. Ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна мӗнле те пулин улшӑну пулӗ. Манӑн вара Михаил Романович Федотов чӑвашсен паллӑ тӗпчевҫин сӑмахӗпе вӗҫлес килет. Аҫу-аннӳ чӗлхипе эсӗ, сан чӗлхӳпе ачу, ачу чӗлхипе мӑнуку калаҫсан сан чӗлхӳ йӗрӗ ҫухалмӗ, сыпӑкран сыпӑка, ӑрӑван ӑрӑва куҫса пырӗ. Чӑвашла ан ман, вырӑсла вӗрен, ун ҫумне пӗр-ик чӗлхе хуш, вара хӑвӑнне те, ютӑнне те хисеплеме, хаклама вӗренӗн. Чӑваша чӑваш чӗлхи кирлех. Кун пирки 1920 ҫула Ҫеҫпӗл Мишши те каланӑ. Апла пулассан паянхи ҫав каланин вырӑнлӑ чӑваша чӑваш чӗлхиех кирлӗ. Чӑваш чӗлхи вӑл йӑла-йӗркепе тӗрӗ, ташӑ-юрӑ чӗлхи кӑна мар, вӑл паянхи чӗлхи, вӑл ыран пурӑнмалли чӗлхе. Атьӑр-ха ҫав ҫинчен шухӑшласа пӑхатпӑр, аталантарар чӗлхене. Эп чӑваш пулса ҫуралнӑ пулсан, эп нихӑҫан та вырӑс пулмастӑп. Эп вырӑс чӗлхине хисеплӗп, эп ытти халӑх чӗлхисене вӗренме тӑрӑшӑп. Ачасене те ҫавӑн пек пулма пиллетӗп. Манӑн виҫӗ ача. Пинерпи, Асамат тата Савир. Эп ҫамрӑк-ха, хам пурнӑҫра тата нумай туса ӗлкӗресшӗн. Пӗрремӗшӗ, ачасене эп чӑвашла ят патӑм. Хам туя эп чӑвашла турӑм. Хам упӑшкана чӑвашлах калаҫтарасшӑн. Хам ачасене те эп чӑвашлах калаҫтарасшӑн. Ҫапла ӑруран ӑрӑва ҫав йӑла-йӗрке куҫса пырасса эп питӗ шанатӑп. Кашни пирӗнтен ҫапла хӑйӗн тӳпине хыврӗ пулсассӑн, пирӗн халӑх пӗтмест, темле пулсассӑн та. Паянхи кӑларӑм хыҫҫӑн ырантан пуҫласа кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн шӑпӑрланне чӑлт таса чӑвашла кӑна калаҫма вӗрентессе Шансах та каймастпӑр. Анчах та енчен те пирӗн паянхи тӗлпулу, пирӗн паянхи калаҫу сирӗн чунсенче, сирӗн пуҫра, ӑсра ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратрӗ пулсан, тӑван чӗлхе илемлӗхне, хитрелӗхне, ҫепӗҫлӗхне тата чи пахи вара ун кирлӗлӗхне ытларах туйма пулӑшрӗ пулсан, эпир те ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ хыпарҫӑсем тата хӑнасем, паллах, савӑннӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Наци телевиденийӗ сирӗнпе тепре тӗл пуличчен сывпуллашать. Лайӑх пурӑнӑр.